Gliwice to zielone miasto i chociaż część drzew trzeba przyciąć pielęgnacyjnie lub wyciąć, to statystyki są uspokajające. W mieście więcej drzew jest sadzonych niż wycinanych, dużo więcej. W latach 2015-2017 Miejski Zarząd Usług Komunalnych posadził 3,5 tysiąca drzew. W tym roku planuje posadzić ponad 1000 kolejnych. Każdego roku w Gliwicach, zarówno w centrum, jak i w dzielnicach, pojawiają się nowe drzewa. Zastępują te, które trzeba wyciąć, na przykład z powodu choroby czy obumarcia, oraz dodatkowo uzupełniają istniejący stan zieleni. Zdecydowanie więcej drzew się sadzi niż wycina. Jednym ze statutowych zadań Miejskiego Zarządu Usług Komunalnych jest dbanie o zieleń w mieście na terenach przez nas administrowanych. Staramy się utrzymać odpowiednią proporcję między zielenią miejską a pozostałą częścią zagospodarowania miasta. W naszej administracji jest około 450 hektarów, w tym las komunalny, 5 parków, około 400 innych lokalizacji, zieleńce, skwery. W latach 2015-2017 posadzono w sumie 3,5 tysiąca drzew liściastych i iglastych oraz 13,5 tysiąca krzewów. W tym roku zaplanowano posadzić 1200 okazów, w tym m.in. klony, dęby, lipy, brzozy, buki, kasztanowce, graby, świerki, sosny i jodły. Nie zabraknie także tulipanowców czy miłożębów. Nasadzenia przeprowadzane będą m.in. w Łabędach, na Koperniku, Sikorniku, Obrońców Pokoju, Placu Mickiewicza, w Parku Chrobrego i na Nowym Świecie. Nowe drzewa pojawią się też w Parku Starokozielskim, na Placu Grunwaldzkim, Placu Rzeźniczym, w Sośnicy, na Trynku oraz na skwerach Dessau, Naka i Bottrop. Poza drzewami sadzone będą też krzewy, byliny i rośliny cebulowe. Miejski Zarząd Usług Komunalnych prowadzi trzy główne nasadzenia: wiosenna, letnia i jesienna. Głównie jesienią sadzone są drzewa i są to drzewa sadzone zarówno w centrum miasta, jak i na obrzeżach, na osiedlach. Pozostałymi terenami zielonymi zajmują się ZDM, ZBM, spółdzielnie i wspólnoty mieszkaniowe. MZUG wycina drzewa tylko w ostateczności. Decyzje o cięciach pielęgnacyjnych lub ewentualnej wycince podejmowane są po otrzymaniu zgłoszenia lub w wyniku bieżącej kontroli stanu fitosanitarnego danego drzewa. W latach 2015-2017 wycięto nieco ponad 1000 drzew rosnących na terenach administrowanych przez MZUG. Liczby nie kłamią. Chociaż w mieście są drzewa, które należy wyciąć, to zdecydowanie więcej drzew w Gliwicach jest sadzonych.